Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F rekomenda ba Hospital Nasionál Guido Valadares atu utiliza orsamentu iha kategoria kapitál menór hodi sosa ekipamentu sira. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F ne'ebé trata asuntu edukasaun, saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, hala'o fiskalizasaun ba Hospital Nasionál no identifika katak HNGV nia ezekusaun ba orsamentu kapitál menór sei zero, tanba ne'e Komisaun F sujere atu utiliza orsamentu ne'e hodi sosa ekipamentu sira. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Barreto Gorumali hateten, Hospital Nasionál Guido Valadares tenke utiliza orsamentu iha kategoria kapitál menór ne'e hodi sosa ekipamentu sira ne'ebé bele responde pasiente sira-nia nesesidade. Sira bele aselera ba iha orsamentu ne'ebé maka koloka mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi kategoria haat ne'ebé maka sira iha, liuliu kategoria saláriu i vensimentu, bens servisu, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Husi kapitál haat ne'e, ami haree katak iha ezekusaun ne'ebé maka la'o daudaun mak iha bens servisu ho saláriu vensimentu ho bens servisu, maibé mai iha kapitál menór ho kapitál dezenvolvimentu maka nia ezekusaun zero. Entaun, saida maka ami rekomenda ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, katak atu aselera lalais maka iha kapitál menór. Tanba kapitál menór ne'e haree liu ba iha kompras ekipamentus, no mós kompras fasilidades sira ne'ebé mak iha administrasaun ninian. Entaun, ida-ne'e importante tebes, tanba ekipamentus ne'e ita koloka osan iha ne'ebá para atu bele fó atendimentu ba pasiente sira ne'ebé maka mai halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ho nune'e para orsamentu ida ne'ebé mak koloka iha 2026, pasiente sira bele simu duni ninia benefísiu. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku HNGV, Vidal de Jesus Lopes hateten, Hospital Nasionál simu rekomendasaun sira husi Komisaun F, nune'e sei utiliza orsamentu ne'e hodi halo akizisaun ba ekipamentu sira ne'ebé prioridade. Ami simu rekomendasaun lubuk ida, no ami anota i depois sei ezekuta tuir prosesu sira-ne'e. Hanesan depende alokasaun orsamentu, hanesan ohin deputadu sira, prezidente Komisaun F enfoka liu ba kapitál menór, ne'ebé atu sosa ekipamentus médikus sira-ne'e. Liuliu kapitál menór atu sosa, ita atu sosa CT scan foun, ho 128 slice, freezer ba konserva raan, banku de sangue nian ida, ho ekipamentus ba ekokardiograma, no treadmill, no mamografia, ekipamentus mamografia, no sira seluk tan. Ida-ne'e mak ba alokasaun orsamentu iha ona ba kapitál menór nian. Ida fali CT scan ne'e, nia kapasidade mak ki'ik, 64 slice de'it, ne'ebé tinan ida-ne'e ita sosa para hasai slice kapasidade ida boot liu ne'e, 128 slice. Ita iha mákina ida de'it. Ne'ebé, ne'e mai tan rua, maibé ida fali foun ne'e, nia kapasidade boot. Ida mamografia ne'e, durante ne'e laiha, tenke sosa foun. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, ne'ebé Ministériu Saúde aloka ba Hospital Nasionál iha kategoria kapitál menór besik millaun 4. Dilma Suzeti, GMN.